erbyn hyn, dylsech fod yn gyfarwydd ar syniad o beth yn union yw Socrative, a fel i gyfrestru, fel i greu cwiz, fel i rannu'r cwiz yna, neu'r prawf yna gyda eich disgyblion chi. Dwi am ddangos space race i chi yn y fideo yma, sydd yn rhoi elfen felly chydig yn fwy cystadleuol eto i'ch disgyblion chi, gan gynnwys felly ras yn erbyn amser. Lle dwi wedi creu y cwiz, am fe fi i gynnau yn creu cwiz fan hyn, a dwi wedi galw'r cwiz yn anagrymau. So jyst i brofi chi bod yn mynd fan hyn. So i lawr fyna, mae anagrymau fyna. Lle dwi'n mynd nôl i'r sgrin, y prif sgrin, a dwi'n mynd glicio ar space race. Dwi'n dewis cwiz dwi am ddefnyddio yn y space race yma, a dwi'n gallu nodi y nifer o dimau. Felly am y tro dwi'n meddwl na'i esgus bod rhyw 2 dîm dy fi yn mynd i gystadlu o'r dosbarth fel petai. A fe sylwch chi ar hyn o bryd bod neb yn yr ystafell. Felly beth cyntaf dwi'n mynd i wneud yw i newid hynny. Dwi'n mynd i gael rhywun i logio mewn i'r ystafell fel disgybl. A gobeithio wedyn bydd yn dangos ar yr ochr chwith yn weddol gloi. Dewch chi'n gael gweld. Eisiau ni minimeiddio hwn. Oes, mae rhywun wedi cyrraedd y stafell a dwi'n mynd i gael rhywun arall o iPad neu ffôn hefyd i ymuno gyda'r stafell i gymryd rhan yn ras. Reit, dyma ni, mae 2 mewn. Lle dwi'n mynd i fynd i next, mae yna 2 dîm mewn. Mae'r tîmau yna wedyn yn dewis eu lliwiau. Felly esgysau bod y person yma yn dewis melyn, mae'r tîm arall yn dewis coch. Unwaith mae'r tîmau yna mewn a wedi dewis, ni'n gallu dechrau'r ras. Iawn. Felly dyma'r gystadleuaeth, mae'r ras wedi dechrau, mae'r cwestiynau nawr yn dod lan fan hyn ar ochr y disgybl. Felly anagram i hwn am y wahanol bynciau. Felly dwi jyst yn mynd i gael nhw i sillafu fy mas i chi gael gweld beth sy'n digwydd fan hyn i'r rocket ac yn y blaen. Iawn, sylwch ar y chwith, mae'r tîm melyn wedi symud ymlaen yn gynt na'r tîm arall, gan fod nhw'n arafach yn gweithio mas yr ateb i'r cwestiwn. Felly dyma'r tîm coch wedi cael ein gywir, mae nhw nawr yn mynd i drial rhywbeth arall, mwyn i nhw gael symud ymlaen. Yn yr un modd fan hyn, mae'r tîm arall yn trial gweithio pethau mas, ac yn trio gael yr ateb yn gywir i'r anagram. Mae hwnna'n helpu nhw i symud mlaen ac yn y blaen, iawn. Lle mae fe'n rhoi elfen fwy felly cystadleuol eto, ac ar y diwedd fel yr arfer wedi chi orffen y ras yn llwyr, chi'n medru wedyn lawr lwytho'r adroddiad, mae hynny'n rhoi y wybodaeth yna i chi i asesu neu gael cadw golwg ar pethau. Mae'r syniadau yn ddiddiwedd ydyn o ran beth gallwch chi ddefnyddio hwn i boed i sillafu neu asesu dealltwriaeth o dermau beth bynnag yw e. Gobeithio gewch chi digon o syniadau o hyn pob hwyl i chi.